Tini kwrak sal sanjao Khowai Ramchandra Ghat ADC village ni bisingo khopjak Mata Maharani Rwngnokhlao 93 nukhungni 289 voter Tipra Mothani no logi rina bagwi Tipra Motha bai gwdal phaikha. Borokno tini Tipra Mothao welcome khlai nakha TTAADC ni thung bedek tei sikla hamkrai bedekni samung charwiphang adong eba amchaini MDC Takhuk Sohel Debbarma tei MDC Robindra Debbarma tei TWF ni Swapna Debbarma tei Monihar Debbarma akonsong. Ni koktwma thumnai belai kheno hambai. Tini chini Ramchandra ADC Village Committee ni bising khopjak chini Mata Maharani AD school ni mato tini chini amchaini joto kha kaham lukurok tini bubagrani thansa kheno yachagwi Greater Tipraland chobao ongkhornani bagwi 93 family, 93 family, 289 voters. 289. 289 voters tini Tipra Motha join khlaikha, kwbangma dal bidal party ni, CPM, IPFT, BJP rokni, chwng borokno kha kaham bai lamsogo, tei chini oro phai manjak phainai chini joto chini central leaders tongo, chini borom gwnang chini MDC, tei chini joto leaders rok bo chwng pal khlai chwng borokno kha kaham bai lamsogo, hai kheno chwng baksa kha baksa yak baksa samung khlai lainai bwskango chini bubagrani chobano kwplai khlainai.